Bismillah, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wassalam Saudaraku dan sahabatku yang kami muliakan Kembali kami mengajak kepada kita semua Untuk senantiasa Memurajaah dari apa yang Allah perintahkan kepada kita semua dan apa yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam kesempatan kali ini kita ingin menyampaikan suatu hal yang ini mungkin dambaan bagi setiap insan, terutama bagi mereka yang sudah menikah. Kemudian setelah menikah harapannya pasti memiliki anak. Dan setelah diberikan karunia oleh Allah Subhanahu Wa Taala anak, kemudian harapan mereka adalah supaya anak-anak mereka menjadi anak-anak yang solid dan salihah Ia ya, dambaan setiap orang tua. Bahkan harapan saat dia nanti di alam barzah dan di akhirat sana agar anak-anak yang solih itu bisa dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala memberikan manfaat dengan doa solihnya sekaligus amal-amalnya. Karena kita masih ingat Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita semua. Kata Nabi idza mata ibnu adam inqata amalu ila min thalas. Ya jika anak Adam meninggal dunia terputus segala amal perbuatan anak Adam tersebut kecuali tiga perkara. Sadaqah tunjariah. Ya sadaqah jariyah ilmu yang bihi ilmu yang bermanfaat. Wa salih, ya anak yang saleh, yang mendoakannya. Tentu bahagia dan beruntunglah bagi orang-orang tua yang senantiasa orientasinya adalah salah satunya adalah dia berusaha untuk menginvestasi dirinya, tenaganya, pola pikir dan hartanya untuk sedekah jariah sembari juga dia memanfaatkan harta dan waktu untuk bisa memperoleh yang namanya ilmu yang bermanfaat dan terutama tentu adalah anak-anak yang salih yang senantiasa mendoakan mereka berdua oleh karenanya sahabat dan saudara aku yang rahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala iya dambaan orang tua kelak di akhirat atau bahkan saat dia terbujur di alam barzakh sana harapannya adalah doa anak-anak salih dan salihah sekaligus amal-amal mereka. Karena kita masih ingat pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam selain tadi yang kita bacakan bahwa di antara perkara yang akan memanfaatkan atau bermanfaat bagi mereka yang sudah meninggal dunia salah satunya adalah anak-anak yang saleh. Di hadis yang lain Nabi mengatakan inna min atiyabi ma akala rajuli Sesungguhnya yang baik dari makanan yang dimakan oleh seseorang itu adalah apa yang dia usahakan min kasbihi ya apa yang dia usahakan wa min kasbihi sementara anaknya baik yang laki-laki maupun perempuan adalah hasil dari usahanya dan ini merupakan salah satu di antara peluang besar bagi kita terkhusus bagi mukmin dan mukminah muslim dan muslimah yang hari ini ya, berharap agar kelak anak-anak menjadi anak-anak yang salih dan salihah karena itu semua adalah dambaan kita dan Nabi sallallahu alaihi wasallam anak-anak tersebut adalah usaha kita. Semoga Allah memberikan taufik kepada kita semua kiranya kita mampu untuk mencetak anak-anak yang salih dan salihah. Dan tentunya sahabat dan saudaraku yang kami muliakan. pertanyaan sederhana yang mesti dan harus kita perhatikan. Iya, kita semua sepakat bahwa berharap karunia yang Allah titipkan kepada kita semua yaitu anak-anak yang saleh dan salihah kepada kita semua. Bagaimana sih cara kita untuk bisa mereka menjadi anak-anak yang saleh dan salihah? Salah satu di antara hal yang mesti dan harus kita perhatikan sahabatku dalam hal apapun proses dan usaha itu maka, apa yang kita inginkan, jangan lupa salah satu pondasi yang terkuat agar supaya kita mampu mencetak generasi atau anak-anak yang salih dan salihah. Faktor utama itu adalah doa, saudaraku. Iya, doa adalah faktor utama untuk bisa kita memaksimalkan usaha kita ini. agar Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada anak-anak kita menjadi anak-anak yang saleh dan salihah. Kita masih ingat sebuah firman Allah Subhanahu wa taala. Allah mengatakan, "Mayyahdillah fahuwal muhtad." Yak barang siapa yang diberikan hidayah maka dialah orang-orang yang diberi petunjuk. Namun sebaliknya Allah mengatakan, "Wa mayyudlil dan barang siapa yang Allah sesatkan faulaikahumul khasirun." Maka merekalah orang-orang yang berrugi. Kita semua faham bahawa hidayah itu adalah di tangan Allah Subhanahu wa taala. Sehebat apapun kita memiliki harta yang banyak, jabatan yang tinggi, kekuasaan, ya katakanlah kekuasaan yang begitu juga banyak, ketampanan, kecerdasan dan kepintaran, itu semua tidak bisa menjamin untuk kita bisa mencetak anak-anak kita itu menjadi anak-anak yang salih dan salihah. Tentu, faktor utama sekali lagi, saudaraku, adalah dia adalah doa saudaraku dan sahabatku yang kami muliakan. Iya, faktor utama. untuk kita mampu mencetak anak-anak kita menjadi anak-anak yang saleh dan salihah dialah doa. Karena kita tahu bahwasanya hidayah itu di tangan Allah Subhanahu wa taala dan diraih salah satunya adalah dengan kita mengadahkan, mengangkat kedua tangan kepada sang pemilik kesalihan itu sendiri, dialah Allah Subhanahu wa taala yang akan memberikan kepada hamba-hamba yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan bosan-bosan bahkan jangan lelah-lelah kita untuk senantiasa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah berikan anak dan keturunan kita adalah anak-anak yang saleh dan salihah coba lihat kalau kita menelaah kisah para nabi Allah Subhanahu wa taala alaihi wassalam lihatlah nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kalau kita melihat salah satu di antara doa yang beliau alaihi salatu wassalam panjatkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan ungkapan Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Ya Allah karuniakan kepada aku adalah anak-anak yang salih. Bahkan kalau kita juga melihat Nabi Zakaria alaihi salatu wassalam juga di antara doa beliau alaihi salatu wasalam kepada Allah Subhanahu wa taala di antara doanya adalah rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah ya Allah karuniakan kepada aku yaitu dzurriyah thayyibah keturunan yang baik tentu keturunan yang baik adalah keturunan yang saleh dan salihah baik di sisi Allah Subhanahu wa taala maupun baik di sisi kita innaka sami'ud du'a dan sesungguhnya engkau ya Allah zat yang mengistijabahkan doa-doa hamba-hamba. Coba kita lihat bagaimana tadi Nabi Ibrahim berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala kiranya Allah memberikan anak-anak saleh dan keturunan kepada Nabi Ibrahim. Tapi coba lihat bagaimana Ismail menjadi anak dari Ibrahim alaihi salatu yang saleh. Dan bahkan namanya selalu kita ingat dan dikisahkan dalam sebuah peristiwa dan itu selalu dari pojok timur bahkan pojok barat siapa yang tidak kenal dengan sosok Ibrahim dan anaknya Ismail atas kesolihannya oleh karenanya sahabat dan saudara aku yang rahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala luangkanlah waktu ingat waktu-waktu yang di sana diistijabahkan doa bahkan sebab-sebab di mana Allah subhanahu wa ta'ala dengan sebab tersebut Allah akan istijabahkan doa kita maka tidak ada kata lelah atau bahkan kata kita nanti dan nanti tapi segerakanlah adakan kedua tangan kita dan minta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan doa terbaik kita agar Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada kita dan juga hidayah kepada anak dan keturunan kita agar mereka menjadi anak-anak yang saleh dan salihah karena sekali lagi hidayah itu di tangan Allah Subhanahu wa taala sehebat apapun anda anda boleh menjadi orang yang kaya, orang yang hebat, orang yang pintar, orang yang cerdas, apapun Anda yang inginkan di dunia. Tapi ingat itu semua tidak bisa mengantarkan keturunan anak-anak anak menjadi anak yang salih dan salih. Lihat sekitar kita. Berapa banyak orang-orang yang kaya melimpah harta, jabatan, kekuasaan. Semua pangkat dan semua disandang olehnya. Tetapi itu semua tidak mengantarkan anak dan keturunannya menjadi anak-anak yang salih sekali lagi Islam mengajarkan hidayah itu di tangan Allah Subhanahu wa taala minta dan adakan kedua tangan kita di waktu-waktu dan tempat-tempat Allah Subhanahu wa taala istijabahkan kita doa kita saudara dan sahabatku yang kami muliakan setelah kita berdoa karena itu faktor utama jangan lupa lihat dan koreksi diri kita Lihat dan koreksilah diri kita, bukankah cita-cita kita, keinginan kita agar anak dan keturunan kita menjadi anak-anak yang saleh? Namun, lihat diri kita, apakah kita termasuk orang-orang yang kita katakan adalah orang-orang yang saleh, atau sebaliknya? Tidak, Islam mengajarkan kepada kita semua yang namanya kutuah, yaitu suri Tauladan Jadilah Anda suri Tauladan buat anak-anak dan keturunan Anda. Coba lihat sejarah telah membuktikan Nabi SAW dikenal di umat ini adalah sosok dan suri toladan yang terbaik. Karena ketauladannya, karena akhlak yang baik yang dimiliki oleh Nabi SAW bagaimana bisa merubah yang kaum yang dulunya doyan dengan menyembah berhala, doyan dengan berbuat kesyirikan tetapi ingat karena ketauladanan Nabi sallallahu alaihi wasallam karena akhlak yang dimiliki oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena kesalihan yang dimiliki oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak hanya penjuru Arab yang beliau rubah, tetapi seluruh dunia bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menghantarkan umat ini menjadi umat yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya, kalau kita ingin menjadi anak dan keturunan kita anak-anak yang saleh dan salehah, lihat diri kita. jadikanlah diri ini dan perbaikilah diri ini agar menjadi kutuah hasanah, suri dan terbaik buat anak-anak kita baik itu di lingkungan yang kecil rumah kita atau lingkungan yang besar katakanlah masyarakat kita dan dimanapun kita tentu perlu kita harus perhatikan kutuah hasanah, suri tola dan adalah salah satu faktor terpenting dalam mencetak anak dan keturunan kita menjadi anak-anak yang saleh dan salihah <tik> Saudara dan sahabatku yang kami muliakan. Iya setelah kita diingatkan bahwa faktor utama untuk mencetak anak dan keturunan yang saleh dan saleh adalah doa. Sembari kita mengintrospeksi diri agar kita menjadi qudwah hasanah suri teladan buat anak dan keturunan keturunan kita. Karena faktor suri teladan itu juga sangat mendorong setelah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan faktor berikutnya saudara aku agar Allah memberikan hidayah kepada kita semua agar anak dan keturunan kita menjadi anak-anak yang salih dan salihah fakta tersebut adalah didiklah anak kita binalah anak kita dengan pendidikan agama sejak dini kenali dia Allah Subhanahu wa taala kenalilah dia kepada nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kenalilah mereka tentang agama kita yaitu agama Islam ya kenalilah beri pendidikan semenjak dini kepada anak-anak kita tentang mengenal Allah Subhanahu wa taala tentang mengenal nabinya sallallahu alaihi wasallam dan tentang agama kita yang mulia yaitu agama Islam karena Allah Subhanahu wa taala memberikan sebuah firman-Nya kepada kita semua Allah mengatakan kepada orang-orang yang beriman ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum narah Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri-diri kalian dan juga keluarga kalian. Karena bagian dari keluarga kita adalah anak dan keturunan-keturunan kita. Maka salah satu pencegah agar anak dan keturunan kita terhindar dari neraka Allah Subhanahu wa taala, salah satunya adalah berikan dia ilmu yang benar, pendidikan yang baik sejak dini, terutama asas yang terpenting adalah kenali dia akan Allah Subhanahu wa taala, kenali dia akan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kenali dia akan agama Islam yang mulia. Mudah-mudahan ketiga sumber dan asas inilah yang kelak dia akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala karena kita semua masih ingat akan wejangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan para ulama kita, bahkan guru-guru kita selalu mengatakan saat nanti kita saat kita nanti di alam barzah selalu ditanya dengan mengatakan man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka dan tentu kalimat ini sering kita baca dan kita mendengarkan kemudian faktor yang ketiga ini yang kita dituntut untuk ya mendidik anak sejak dini dengan pendidikan yang benar yang baik dalam agama Allah Subhanahu wa taala Bahkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kalau kita menelaah beberapa hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita akan dapatkan Nabi mengatakan dalam sebuah hadisnya muru awulada kum bisalah wahum abna sabi nasinin perintahkanlah anak-anak kalian itu untuk solat sementara mereka berusia tujuh tahun dan ini menunjukkan bahawa pendidikan yang terbaik atau didiklah anak dan keturunan kita itu sejak dini karena tujuh tahun itu adalah usia yang masih kecil Bahkan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wadribuhum 'alaiha wa hum abana asyr sinin." Dan pukullah mereka sementara mereka berusia usia 10 tahun. Dan ini salah satu di antara proses ataupun pendidikan yang Nabi ajarkan kepada kita semua. Intinya Nabi mengajarkan kepada kita semua, didiklah anak kita sejak dini. Bukan saat dia sudah dewasa atau yang atau bahkan sudah remaja atau bahkan sudah tua atau bahkan sudah menikah dan sebagainya tetapi didiklah mereka sejak dini bahkan kalau kita ingat sebuah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkata kepada Umar ya Abdullah bin Umar Nabi mengatakan ya gulam sammillah wahai anak kecil bacalah bismillah wa kul bi yaminik makanlah dengan tangan kanan Kemudian Nabi Shallallahu alaihi wasallam terus lanyangkan ajwa jangan-jangan jangan. dan ini di antara bentuk bagaimana perhatian agama Islam bahwa hendaklah kita memberi pendidikan kepada anak-anak dan keturunan kita sejak dini yaitu pendidikan yang terbaik mengenal Allah, rasulnya dan agama Islam. Dan Nabi mengajarkan anak yang kecil ya gulam wahai anak yang kecil samillah makanlah dengan membaca bismillah dan kemudian makanlah dengan tangannya kanan saudara dan sahabatku yang kami muliakan. Tentu tiga sebab yang tadi kita sebutkan agar kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala mencetak mendidik anak itu dan keturunan menjadi anak-anak yang saleh dan salehah itu hanya sekedar ungkapan dan beberapa hal yang mesti dan harus kita perhatikan tetapi sekali lagi saudaraku ketiga atau di antara cara mencetak anak yang salih dan salih yang tadi kita sebutkan faktor utama adalah doa yang kedua adalah senantiasa kutuah suri tola dan yang terbaik kemudian adalah dengan kita memberi pendidikan terbaik sejak dini tentu itu adalah asas sebagaimana Nabi mengatakan asas dari rukun tawakal kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Lau annakum kuntum tatawakkaluna 'ala Allah jika kalian itu benar-benar bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala maka Allah akan beri kalian rezeki kama turzakut tayy asbagaimana Allah jamin itu uh, burung tagdhu eh, himasan wa taruhu bitanan terbang di pagi hari dalam keadaan perut kosong sementara pulang di waktu sore dalam keadaan perut kenyang dan burung yang dia melaksanakan dari dua unsur tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Sembari dia doa dan sembari dia berusaha. Begitulah doa kita memohon kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala berikan anak kita hidayah, taufik dan kemudian usaha dan ikhtiar kita adalah kita menjadikan sosok ayah yang kuduah kemudian didik dengan sebaik-baiknya semenjak jenis Wallahu على اعلم الصواب السلام عليكم ورحمه الله وبركاته